Hola a todos, bienvenidos a las navajas de Celio nuevamente. Hoy quiero mostrarles una Sweet Champ que me regaló mi esposa. Eh, ya pueden apreciar más o menos de qué época es por la lupa. Y pues básicamente los que me siguen ya saben a qué me refiero. Aquí está la ballesta, ¿sí? Y me vino sin el bolígrafo y sin las pinzas, pero ya las conseguí, o sea que ya está completa. Y como pueden ver está en muy buenas condiciones. Antes de hacer la demostración que quiero hacer con esta navaja, quiero saludar al amigo de Cofradía de Navajas Suizas. Un saludo para ti. Quiero saludar también y recomendar el canal de Frank Vicio 92 y el canal de Avancarga 1975. También quiero saludar a alguien más, Perseus Pegaso, que he estado siguiendo sus videos también y me gusta mucho. Y a todos los demás amigos y seguidores que tengo en el canal. Pues que voy a demostrar hoy con la Sweet Jam que aún estando en casa y no de pronto utilizándola en una excursión o en una salida, pues podemos sacarle provecho estando acá en casa. Y les voy a demostrar algunas de las cosas que básicamente la vamos a poner a prueba aquí en casa, ¿ok? Ok, vamos a pelar una papa. A ver qué tal se porta la hoja. Bueno, yo no soy muy experto aquí pelando papas, pero como ven, la idea es demostrar que podemos utilizar la navaja en alguna oportunidad que tengamos que cocinar y no tengamos pues otra herramienta a la mano. Pues aquí estoy en la cocina, pero tenemos que estar en el campo o campamento o algo, no sé. Bueno, ahí más o menos. Como se dan cuenta, otra vez no soy muy bueno pelando papas. Cortemos rápidamente estas mazorcas, como decimos. Wow, están duritas. Ya está. Bueno, abramos esta lata. Ya la había abierto antes, pero salió mal el video, entonces la voy a abrir aquí otra vez. Ahí vamos. Pero si se dan cuenta, tengo práctica porque es el único abrelata que tengo en la casa. Y además lo uso hace mucho tiempo. Ahí está. Yo, en cambio, no puedo abrir una lata con nada. Bueno, vamos a cortar este envase plástico para que vean la calidad de la hoja. Ahí va. Pues no es un truco, pero sirve para hacer un embudo. Muchos sabrán esto. Como mantequilla se va. ¿Sí ven? Y ya tenemos un embudo. Bueno, ahora vamos a hacer varias cositas aquí para demostrar cómo trabaja la... Empecemos con las piezas. Bueno, suponiendo que tenemos un alambre aquí que no podemos soltar, entonces utilizamos la parte baja, la parte interna de las pinzas para cortar el alambre. Ya ven qué fácil. Ahora veamos un poquito más difícil con este clavo, que no es muy grueso, pero
Pero si de pronto no lo pudiéramos sacar o alguna cosa, o quisiéramos quitarle la cabeza, lo hacemos también. Ya ven cómo corto el clavo también. Ya para esto sería utilizar las tijeras, que no solo son para cortar papel, sino que sirven para cortar muchas cosas. Mira, qué fácil. Y voy a demostrar ahorita que puedo utilizar el punzón como un taladro, casi que puedo traspasar hacia el otro lado. No, lógicamente, si tienes un taladro mejor, pero si no, aquí está la opción. Y de lo que se trata el video, ¿no? Del uso en casa de la Switch, que de pronto pensamos que es solo para usar en el campo, en el monte, en una excursión, pero no, la podemos utilizar aquí en la casa para muchas cosas. Y aquí se va viendo cómo va saliendo el otro lado. Mira cómo se come la madera. Ahí está. Salió del otro lado. Un momentico, voy a sacar, pueden ver. ¿Se ve? Se puede ver claramente. Vamos a pasar este alambre por ahí. Lo mismo, si quieres meter un tornillo ya tienes el hueco. Bueno, este quedó muy grande. Solo hacer un hueco más pequeño. Y lo rematamos con el Phillips. Ya está. Voy a mostrar también que a veces subestimamos el filo de la navaja del filo de la hoja y pensamos que es solo para cortar papel y cosas así livianas. Y miren, un poquito duro porque esto tiene cobre en la mitad. Es un cable de televisión coaxial. Ahí está. Y se daña, ¿no? Ahí está. Ahí está. Se perderá un poquito de filo, pero no es la gran cosa. Están hechas para eso. Bueno, ahora voy a utilizar el bolígrafo y nuestra regla para hacer una marca para cortar por aquí. Okay. Entonces marcamos aquí donde voy a cortar exactamente. Está la marca. Y ahora probaremos la sierra de madera. Ahí va. A ver, toma el tiempo. Ok, ahora voy a probar la sierra de metal y voy a cortar este tornillo que están aquí, que ven aquí. A ver si lo acomodo bien.
tranca un poquito, pero ahí va. Asegurarlo un poquito más. A ver si la cámara enfoca un poquito aquí. A ver cómo va. Bueno, ya cambié un poquito de posición para ver si le va bien. Y ahí está. Bueno, el corte no fue tan limpio, así que digamos, pero sirve, se puede utilizar. O sea que ahí está. Cuando quieran cortar un tornillo en la casa y no tengan una cegueta o algo, ya saben que tienen la switch aquí.